Раздзоджы дарддӕр ӕххӕст кӕнынц мӕгуырдзинады ныхмӕ арӕзт программӕ. Йӕ авналӕнтӕ цыбыр кӕмӕн сты, ахӕм бынӕттон цӕрджытӕн байуӕрстой стурвос. Проектмӕ гӕсгӕ, бинонтӕй иу адӕймагӕн йӕ ӕфтиӕгтӕ фӕцӕрынӕн ӕхцайы къаддӕр бӕрцӕй къаддӕр куы уой, уӕд сын ахӕм ӕххуыс уыдзӕн ахадгӕ. Республикӕйы фӕллоймӕ социалон рӕзты министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй алы бинонтимӕ дӕр фыст ӕрцыд социалон бадзырд. Фосы мыггаг ис сӕрмагонд хыгъды, ис сын конд прививкӕтӕ ӕмӕ цӕттӕ фӕдзӕхстадон гӕххӕттытӕ. Ӕхсыры продукци ныр цӕрджытӕм ис канд сӕхи нӕ, фӕлӕ ма уӕй кӕныны фаг дӕр. Уымӕй уӕлдай сӕм ныридӕгӕн фӕзынд родтӕ дӕр. Программӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый федта Дзадзойты Фатимӕ. Хъӕууон хӕдзары бирӕ куыст ис. Цӕхӕрадон, фос, Къозаты бинонтӕ-иу сӕ зӕххы хайыл кӕддӕриддӕр ӕрӕмбырд кодтой бирӕ тыллӕг, фӕлӕ фос никуы дардтой. Фадат сын нӕ уыди. Социалон программӕмӕ гӕсгӕ стур райсдзысты, уый куы базыдтой, бынат дӕр уӕд райдыдтой аразын. Куы фехъуыстон мӕнӕ фос дӕтдзыстӕгӕ, хъомтӕ дӕтдзыстӕгӕ, уӕд мӕм ницы уыди, нӕ мӕм скъӕт уыди, нӕ мӕм холлаг уыди. Мӕм ӕрцыдыстон, кӕмӕй бакӕндзынӕн, Куыд уыдзӕни сӕ хабар, зӕгъгӕ, ӕз дӕр тагъд-тагъд ӕхсгӕ ацарӕзтон, куыд куыдӕй уынут, уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрст нӕу. Холлаг дӕр сын самал кодтон. Ӕмӕ архайӕм, фӕфылдӕр кӕнын сыл архайӕм. Ивгъуыд аз мӕгуырдзинады ныхмӕ тохы программӕйы фӕлгӕты нӕ республикӕйы цӕрджытӕн йӕ авналӕнтӕ кӕмӕн куыд амонынц ӕмӕ хӕдзары цал бинойнаджы цӕры, уымӕ гӕсгӕ радтой стуртӕ, иу кӕнӕ дыууӕ. Ацы программӕ хорзырдӕм кӕй ахады адӕмы царды уавӕртыл, уымӕн ӕвдисӕн сси хъӕураздзог. Ныртӕккӕ фосыл се ппӕтыл дӕр бафтыд. Хъомты цур ныр ис родтӕ. Сӕ иутыл нырма цӕуы мӕйы бӕрц, ис дзы афӕдзмӕ хӕстӕг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ дӕр. Хӕринагмӕ гӕсгӕ мӕ цыппар литры кодта, райсомӕй цыппар, изӕрӕй цыппар. Ме родимӕ дих кодтам. Цыхтытӕ дӕр, ну цастӕ, фӕлӕ уӕддӕр цыхт бинонты фаг уыди. Январ нын уже род радта ацы хъуг. Бибойыл сӕвӕрдтам, йӕ, йӕ номвӕрӕджы номыл сӕвӕрдтам. Мыл цин кӕнӕм, йӕ раимгӕрттӕ, мын ӕмгуыдтӕ чи фӕраспас кӕна, йе мбис сты, ай бирӕ сылдӕр уыдонӕй. Дыууын фӕкӕсинаг бинонтӕй 14 хӕдзары хицӕутты бафӕндыд сӕхи хӕдзарад райрӕзын кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сын сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй балӕвар кодтой дыууын фондз стур сырхбыдырон мыггагӕй. Ацы фос сын ныридӕгӕн ӕххуыс у сӕхицӕн ӕхсыры продукци амал кӕнынӕн. Ныр афӕдзӕй фылдӕр хиконд урсаг фынгыл кӕй ӕвӕрынц, уый хъӕуы цӕрджытӕн ахсджиаг хъуыддаг у. Уымӕй уӕлдай ма сӕ бон у уӕй кӕнын ӕхсыр, къӕдор, цыхт. Теблойты Римӕйӕн дӕр программӕйы фӕлгӕты радтой дыууӕ стуры. Ӕз кӕд райстон ноябры мӕ мӕ къуымты, уӕд мын декабры сӕ иу радта узырод, иннӕ та мын радта мартъимӕ. Тынг дзӕбӕх мын рауадысты, рынчын дӕр мын никуы фесты. Тынг хорз сты, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Стыр бузныг дӕн ацы программӕ чи рхъуыды кодта, уыдонӕн, кӕй Именно раздуджы хъӕуӕй кӕй райдыдтой, уымӕй сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады ӕппыныдзух цӕттӕ сты ӕххуыс бакӕнынмӕ. Адӕмимӕ бӕстон ныхас кӕнынц, амонынц сын ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ. Проектӕн ис иу домӕн: хъуамӕ бинонтӕ ацы стуртӕ бахъахъхъӕной ӕмӕ сӕ фӕдарой фондз азы дӕргъы. 2010 азы Раздзоджы ӕххӕст кӕнын райдыдтам мӕгуырдзинады ныхмӕ арӕзт программӕ. Уый фӕдыл бынӕттон цӕрджытӕн байуӕрстам стурвос. Проект кусын райдыдта фӕлварӕны хуызы. Ныр министрад фӕнд кӕны республикӕйы иннӕ районтыл дӕр апарахат кӕнын ацы фӕлтӕрддзинад. 2025 азы социалон контрактмӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн дарддӕр ӕххуыс кӕндзысты куыст ссарынмӕ, амалхъомдзинады хи бафӕлварынмӕ ӕмӕ зӕххы куыст кӕнынмӕ райдайынмӕ. Борьба с бедностью, зӕгъгӕ, проекты райрӕзт у социалон къабазӕн йӕ ахсджиагдӕртӕй иу. Проекты сӕйраг нысан – ӕххуысцух бинонтӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Программӕйы райрӕзтыл кусынц цыппар ведомствойы – фӕллойады, экономикӕйы райрӕзты, хъӕууон хӕдзарады министрадтӕ ӕмӕ куыстуӕтты комитет. Мӕгуырдзинады ныхмӕ тох кӕндзысты дарддӕр дӕр. Ныридӕгӕн программӕйы архайынц Дӕргъӕвсы комы цӕрджытӕ, Мӕздӕджы районы та Комаровы хъӕу. Уӕрӕсейы фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕныны министрад фӕнд кӕны фидӕны программӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Адӕмӕн ӕххуыс кӕндзысты хъӕрмуӕттӕ аразын, фос дарын ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады техникӕ амал кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.